lam pruet. Nyang uroe nyoe geukheun deungon tumor. Nah, óh lheueh nyan lom akan neupeujiôh ureuëng nyang baca nyan daripada peunyakét supak, adakala peunyakét liver, adakala peunyakét uduk, dan juga yang paling bermanfaat akan neubebaskan daripada fitnah Dajjal. Ureuëng nyang peukekal droe deungon surat Al-Kahfi, tamudawamah membaca surat Al-Kahfi, teukeudi panyang umu tanyoe iteubiet Dajjal singoh, han meurumpok Dajjal ngon geutanyoe. Adakala meunyoe meurumpok, seulamat geutanyoe han teupeungaroh deungon godaan Dajjal. Adakala meuninggai geutanyoe teugohlom trok Dajjal. Nyang ka teuntée hana meurumpok. Dan le fadilah-fadilah nyang laén nyang hana neuseubut disinoe, teutapi na neuseubut bak teumpat nyang laén. Óh lheueh nyan neuyue peuleueh membaca surat Al-Ikhlas, surat Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Meunyoe tabaca sigoe, nyan pahala jih meunyamai deungon membaca seupeurtiga Al-Qur'an. Tabaca dua goe lagée tabaca siteungoh. Tabaca lhée goe, beurati lagée ka tamat Al-Qur'an. Artinya, kiban ék sampai saban meunyoe tatanyong. Hai keu saboh nyang saban, hai keu ureuëng nyang baca, beutôi geubaca dan geuteupeue asoe Qul huwallahu ahad. Berarti sempurna iman teuh. Nyang ngon tabeuet-beuet Quran, tabaca Al-Quran, tapahami makna nyang na dalam Al-Quran, geutanyoe tareunungkan keujadian janji nyang na dalam Al-Quran, akhirnya geutanyoe mengenal siapa kita, siapa Tuhan. Tateusoe droe teuh, tateupeue peue tugaih teuh, tateuoh bedakan nyang beutôi, tateuoh bedakan nyang salah. Tidak berharap pada makhluk. Meunyoe geutanyoe ka taharab peunoh até deungon makhluk, berarti keucewa. Nyan reugoe takheun Allahu Samad. Keupeue tajak kheun Allahu Samad meunyoe geutanyoe tamumat ngon ureuëng, tamumat ngon makhluk? Man peue bék tameungadu bak manusia, bak manusia geuyue meungadu, seulama manusia nyang tameungadu nyan muphom deungon peungaduan geutanyoe. Artinya, dalam Al-Quran juga geupeurintahkan, "Fasyawirhum fi mas'alatikum." Nah, bermusyawaratlah kamu dengan urusanmu. Artinya, bak soe tamusyawarat. "Fas'al ahlil qaryah in kuntum la ta'lamun." Geuyue teumanyong bak ureuëng nyang muphom. Artinya, bak ureuëng nyang na iéleumé, nyang teuh ureuëng na iéleumé, ka lheueh geupeugah likot, ureuëng meuiéleumé le. Ureuëng nyang punya ilmu itu banyak, tetapi nyang geuyue mita bak geutanyoe adalah orang yang punya ilmu dan ilmunya bermanfaat. Nah, kiban iéleumé bermanfaat, watée tanyong gobnyan kehidupan geuh hana meurusan that ngon urusan duniawi, walaupun geuduek lam donya. Masalah donya hana pih jeuet, hana pih jeuet, nyang keubeue buet geupeuna donya gobnyan untuk akhirat. He, ngon ureuëng lagée nyan geuyue duek-duek, geuyue meusapat-sapat, geuyue jak mita peundapat ngat seulamat geutanyoe dalam donya. He, óh lheueh nyan, karena lé geutanyoe dalam donya nyoe le that peue hai nyang tahadapi lé geutanyoe, leubeh-leubeh até tangieng uroe nyoe. Tangieng uroe nyoe beurita bak TV, ya, ataupun takalon beurita bak media. Ureuëng uroe nyoe kôb ie geukeudeuh lam donya, teutapi hana pernah meurasa takot, prihatin, susah meunyoe hana makanan watée lheueh keumatian ataupun beurada di alam barzakh, dan juga hana keuhidupan nyang bisa menyelamatkan singoh bak uroe kiamat. Ha, ureuëng ramé-ramé uroe nyoe jak demo ngat mupat keurija karena han sép gaji. Man salah ata geudemo nyan? Hana. Tameudoa bak Allah, ureuëng nyang ka jak beuseulamat. Karena geupeujuang nyan kon untuk pribadi. Tetapi kenapa tidak sekali-kali demo keu akhirat? Jak tuntut bak ureuëng ramé-ramé beu ipeudong huköm Allah. Hana pakat ata nyan, karena hana soe pakat gata. Ataupun na ureuëng pakat han cocok ngon keuadaan. Uroe nyoe leubeh ramé takalon ureuëng jak peutimang han theb eumpeuen ngon han theb amai. Han theb amai. Nyang ata nyan uroe nyoe gura. Awak demo luka, ureuëng peuaman demo luka. Awak demo? Awak nyang idemo? Gura aju. Beudôh ureuëng jak demo. Ka jak ramé-ramé. Beudôh polisi jak tham awak demo. Dudoe ka karu. Ureuëng ka hék, man teuka hék nyang ka tembren. Beudôh ureuëng jak ka rhom awak tham. Beudôh awak tham, balah awak rhom. Di awak nyang peuaman ngon awak yue jak, jih éh droe. Aman droe. Nyoe keuh nyoe donya uroe nyoe hana lé tateupat bak tho tapeugah. Berarti nyoe ka kiamat, ka kiamat, kiamat huru-hara kehidupan teuh. Di Nabi ka lheueh neupeugah, jameun-jameun baru jih Nabi ka neupeugah. Itu membuktikan haba Nabi hana salah. Membuktikan Nabi neupeugah haba dengan mukjizat yang disampaikan oleh Rasulullah adalah makrifat. Artinya ketentuan yang sebenar-benarnya yang mesti geutanyoe pahami, bèk tajak ragukan di ateueh haba Rasulullah. Meunyoe hana tabeuet, han phom teuh. Ka tajak beuet tanyoe nyoe kan? Tanyoe ka tajak beuet tadeungoe, teupeugah lé ureuëng peugah kan tahe teuh. Meutamah tahe teuh lom. Teuka hana lé geupeugah kan, nyan meutamah ju bangai teuh lom. Teungoh tadeungoe hana tateupeue, lheueh tadeungoe nyan meutamah hana mupeue. Artinya hai teurimong lé jiwa geutanyoe nyang tamita keudroe teuh nyan. Pakon hai teurimong? Karena hana makrifat. Hana muphom tanyoe ngon agama. Nabi ka lheueh neupeugah, "Sayati zamanun alal ummati," biet-biet teujadi di ateueh umat lôn nyan meutingkat-tingkat keujadian. Nyang phon ilée yafirruna anil ulama. Beudôh ureuëng peukabeh haba ulama. Meunyoe na haba ureuëng nyang muphom agama peugah haba, nyan lawan ramé-ramé. Jak tulak, jak demo. Hanjeuet, hanjeuet peugah-peugah ata nyan. Mengganggu kedamaian. Na hak udeb lam donya maséng-maséng. Tham ureuëng nyan. Peugét peuraturan. Ya, meunan. Yafirruna anil ulama. Manusia lari daripada bimbingan. Nah, bimbingan jiwa daripada ahli-ahli jiwa, ureuëng alim-alim, watée geupeugah haba, han troe teurimong. Teukeudi na ureuëng teurimong, na ureuëng peukabeh, bèk kabeutih nyan. Hai dubnoe ramé ureuëng inoe Jeunieb, 18 ribée droe nyawöng ureuëng Jeunieb nyang mantong udeb. Ureuëng jak beuet 6800 droe. Bèk 18 ribée, 1800, 20 persen dah. Hana. Lam-lam gampông, meunyoe pih tapat-tapat, teutangi nyang ureuëng jak beuet malam, 30 droe. Ureuëng agam. Ureuëng nyang geupeugah na beuet droe. Ha, enggak aja awak beuet ureuëng agam. Teuga beuet ureuëng inong pih han geujak ureuëng agam, pupung tepat-tepat that keunong geupeugah. Ureuëng inong na 17 droe, ureuëng agam na 13 droe. Nyang keu meunan tapi-tapi. Meunyoe teukeudi na ureuëng jak beuet takheun 30 droe, ureuëng Jeunieb na 43 boh gampông ataupun 48 boh gampông. Meunyoe taneuk kali-kali, han trok 10 persen ureuëng nyang jak. Meunan pih aneuk miet, aneuk miet remaja. Makna yafirruna anil ulama, han dekat geutanyoe deungon agama. Bèk ilée tajak peugah tapeubuet lagée buet nyang meutuléh lam Quran ngon lam hadis, tajak deungoe haba nyan pih han ék teuh. Nyan bak babah hawa teuh keu syeuruga. Bak babah yö keu neuraka. Bak babah lé geutanyoe tapatéh Allah Taala. Teutapi keunyataan ureuëng uroe nyoe jauh pengakuan perkataan daripada perbuatan. Yafirruna anil ulama. Ya, ureuëng han patéh lé, han deungoe lé neupeugah Nabi. Watée ka han deungoe peue keujadian? Nyan teuka keu han deungoe mandum. Peue keu ureuëng rayeuk, ureuëng beuet, ureuëng gampông, ureuëng kota sama. Hana pakat lé teurimong agama, meunyoe tapatéh agama le that peuraturan. Hana taron pok cok keusimpulan. Lé nanggroe-nanggroe nyang patéh agama Allah, bahagia keudroe udeb. Nyoe keuh nyoe buet Iblih bèk hana taturi. Iblih ipeugah meunyoe ka patéh agama susah. Hana patéh, hana patéh agama, padahai nyan nyang geuhnyan buet tajeuet. Di tajeuet ipeungeut ureuëng bék kapatéh tabeutôi, kapeubuet lagée nyoe mantong, aman keuh. Keujadian nyoe keuh lagée lam nanggroe geutanyoe, sapeue tan aman. Meunyoe tanyoe nyang hai tapeureumeun lé tanyoe ka tajak beuet-beuet hom kacok kokah ju keudeh, droe kokah jeuet meunoe mantong. Nyan ti ka tacok keusimpulan meunan kan? Mampu ka mendukung laju. Ha, na tujoe dan treuk, pakon hana jak lom lasah teungoh bagi bantuan. Ha, geutanyoe hana jak. Na ureuëng yue jak. Aman kan hana cit. Dan nyan ka lheueh neupeugah lé Nabi, itu adalah zaman fitnah. Fitnah watée ujong-ujong jih Nabi neukheun, meunyoe teukeudi berlanjut kejadian lagée nyan laju-laju hana perubahan, hana meugantoe generasi untuk menerima kebenaran. Teujadi bak umat lôn bak akhé zaman, wa sultanuhum kal asadi. Para pemimpin bagaikan singa yang selalu merasa tak puas dengan makanan yang ada. Singa, kiban ilée kai singa, nyang keu lagée singa. Hana yoi sapeue jih. Hanjeuet meukaleueng jih. Wa sultanuhum kal asadi, para pemimpin nyang udeb bak akhé zaman, para pimpinan lagée akai singa. Wa dzura'uhum kassabu'i, para pembantu-pembantu raja, para pembantu pimpinan, menteri, DPR, MPR, oh, maham tadeubuan na nyan pih. Awaknyan ju. Awaknyan nyang mangat takheun. Nyan akai lagée sabuk. Peue sabuk nyan? Serigala. Lé singa ipajoh asoe, lé serigala ipajoh darah. Tameungadu deh, tapeuék bak kehakiman. Peugah Nabi, "Wa quda'uhum kal kalbi." Para kadi-kadi lagée asèe, peugah Nabi. Meutanyoe kiban hi teuh, "Wan nasu ajma'in kal ghanami." Ureuëng gampông nyang hana soe tulông peureuseh kaméng ipicrok lé rimueng, iragab lé serigala, idroh lé asèe. Ipiyo-piyo. Teutapi geukheun Nabi, "Fa kaifa ya'ishul ghanam bainal asadi was sabu'i wal kalbi?" Bayangkan bagaimana susahnya, bagaimana menderitanya kambing, seekor kambing yang sangat lemah, yang selalu dikejar oleh singa dan selalu dihantui oleh ketakutan karena dalam sergapan serigala, dan di mana pun mereka berada akan selalu digonggong oleh anjing yang kelapa. Ya, gimana? Mana yang nanggroe tanyoe na? Ada jak kheun na? Ya, tu. Nama oh. Nyan hana salah gob. Nabi ka lheueh neupeugah. Nyang keujadian jih pakon Nabi neupeugah lagée nyan. Óh watée ureuëng ka biet-biet iplueng bak aturan Allah. Allah nyang peugah pun, Nabi hana na peugah cit, tapi Nabi neupeugah hana nyang keupeuntengan pribadi. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Barang gasoe mantong nyang iplueng daripada aturan Lôn, hai patéh huköm Lôn, tanyoe tapeulikot peurintah Allah. Baik dalam gampông, dalam rumoh tangga, pribadi-pribadi tanyoe, aneuk-aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe hana lé toe deungon huköm Allah. Ha, ka peujeuet-peujeuet huköm Allah. Ha, meunan-meunan ju haleue, haleue, areue, areue, hana meurumun tanyoe. Geuna droe ju desya-desya, na desya tan ni. Nyan peue balah Allah Taala i donya. I donya geubalah lé Allah. Sabab taplueng inoe i donya, geubalah i donya cit. Teungoh uroe kiamat, barô meuurusan pakon taplueng. Ma'isyatan dhanka. Meunyoe teukeudi plueng bak janji Allah, plueng bak peurintah Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Udeb ureuëng plueng seulalu morat-marit. Kiban makna morat-marit, hai nyang geukheun morat-marit ka hana pat tapeugah, hana pat tameungadu. Lôn susah lôn meuseu. Lôn meungadu bak ureuëng droeneuh. Di ureuëng droeneuh pih susah. Kon leubuet até meurumpok, mawa-awai peugah, masalah na teuka. Ilôn lôn jak bak droeneuh lôn lakée breueh siaré, droeneuh peugah, "Alah, hai biya, kon hana, kon hana lôn bi, droeneuh na siat na breueh." Ilôn, kompor-kompor bak gata. Mantong seudeh droeneuh lah. Ilôn na siat na kompor, man breueh lôn tan. Bak kali ukeue na beudôh droeneuh. Nyak lagée, Campli bak lôn dua boh. Neupeugah hana pat, hana tapeue na i rumoh. Meunak tagun kuwah dua nyoe. Eungkôt kana ngon tagun kak tan. Peugah lôn, neupeugah bak lôn, lôn peugah, "Droeneuh na cit eungkôt, ilôn campli tan." Ha, droeneuh hana campli i rumoh. Teukeudi meunyoe hana neupajoh eungkôt, hana ngon neucroh jeuet na adèe. Oh, meunan kiban rasa-rasa rukok jih na eungkôt. Tapeugah bak ureueng jih hana jawaban, tapeugah bak ureueng laén juga hana jawab. Nyan kon salah gob, salah droe. Peue salah? Tapeubuta-buta droe tanyoe ngon huköm Allah. Keu lheueh buet dak demo tanyoe, ék seuleusai. Nyoe kan hana tadukung. Ilôn ka lheueh malam ka u likot kubuet Yasin beuseuhat, ih. Kunang nyang na corona nyan kutan. Nyang tabah nyan awak demo nyan hana jipakè masker. Peue jipakè masker lam teuneuphah, eh? Ureueng ka meutamon-tamon inan na. Awak yue pakè masker, hana jipakè sigoe nyan. Hai ureueng kok pakè, rhot masker bak idong tu. Ha, ureueng ka meuda, ureueng ka meubalawok-lawok nyang ka meutarik-tarik keu ka rhot masker. Ha, ka ngieng ék na corona, ya. Ha, ipeugah meuhanjeuet meusapat-sapat. Nyoe peue meusapat lom ka meulawok kan lé meusapat. Ka meuaduk-aduk lom. Ha, ka meudoa lé geutanyoe, beugeubri jawaban lé Allah. Ha, bèk na keuhancuran nyang beureulebihan. Nyang gura nyoe kan beuneuteupeu lé ureueng droe nyoe haru-hara. Ha, ilôn belom teupeu ureueng droe beuneuteupeu haru-hara. Kai teumeuteut, kai teut sideh gob. Ureueng ka deuk keu panen na, ilôn kan geujok di buku nyang na. Ha, panen na tapatang that meunan-meunan. Karena ileumèe pih tan. Hom ka meubalot-balot ju lagèe nyan. Ini adalah kesalahan iman. Karena lé ureueng nyang leubeh manyang pih lé para peumimpin hana pernah diajak ureueng untuk mencintai aturan Tuhan. Oh watèe keuzaliman ka meumuncak, ureueng ilawan. Lam Quran ka lheueh neupeugah, lam hadis Nabi ka lheueh neupeugah, di kitab-kitab para ulama ka lheueh geupeugah. Mai tanyoe nyoe ka tabeuet, ka tadeupeue, peue treuk na bak tanyoe, tameudoa. Tanyoe leumah. Hana keukuatan untuk taneuk seuleusaikan. Maka tayue seuleusaikan bak Allah. Ya Allah, dan ku neutulông hamba Droe, ya Allah. Neutulông kamoe, neutulông ureueng nyan mandum. Pihak keamanan beuneubri keuseulamatan, beuneubri keusadaran, beuneubri keusabaran. Di ureueng nyang jak ramé-ramé, geukeubah aneuk i rumoh, geukeubah lakoe, geukeubah peurumoh, geubeudôh ka geujak, geujak tuntut hak. Neubri, ya Allah, Tuhanku, keupada ureueng nyan jalan keuluar dan beuneubri, ha, bèk meunan-meunan, bèk brôk. Bukon bèk brôk dalam pandangan malèe tanyoe ngon Allah Taala. Nyan até lagèe nyan malaikat geunonton idéh langèt. "Eh, hai manusia, tujoh Adam. Ha, kai meurupah tuleueng lom, ang-ing lom." Ha. Padahai meunyoe teukeudi tajak hana tajak, nyang jak payah jak. Karena dakwah paling gèt memberi nasihat kepada pemerintah yang zalim. Kiban nyang geukheun kezaliman, tidak memberi hak yang ka lheueh ditentukan oleh Allah. Jadi buet ramé-ramé teumeunoe, Bu. Buet ramé-ramé, keujadian ramé-ramé, cit lagèe nyan. Bèk ilèe tapeugah saboh nanggroe nyang cukup luwah, meusaboh gampông pih na dawa dah. Bèk ilèe tapeugah saboh gampông dawa dawi, nyang saboh rumoh dah han gèt peukat. Nyan taduek rapat saboh darah. Dawa cit. Ha, meuteuk teukeudi tanyoe kan, taneuk khanuri neujoh mak teuh. Na aneuk geuh lhèe boh, dua lhèe boh, ima tanyoe. Hai ma awaknyan cit. Ka taduek rapat, nyoe mak nyang ka trok 44. Kiban takhanduri bacut. Hai tanyoe nyang duek inoe gampông, meunyoe teukeudi tinggai mantong bak rumoh mak keubah. Tanyoe ka tapeugah takhanduri beu. Tatanyong bak awak nyang hana i rumoh, jika iduek ilok teumawé, hai nyoe singoh 44 mak kiban. Takhanduri, hai takhanduri. Mai droen pajan neuwoe, hai ka peubuet lé awak kah jih lé. Ha, kukhanduri lôn bak 48 tu. Nyoe 44 khanduri lé awak kah jih keudeh, bak 48 tu kukhanduri lé awak lôn. Ka tatelepon laén lom. Na tuan tepa itigli tu. Ha, hai bang nyoe, khanduri mak 44. Kiban teuma, hai tapeugah. Mang kiban, hai kamoe nyoe ha them woe. Peue sabab? Hanjeuet neuwoe. Hai peugah hanjeuet meusapat-sapat. Hana kendaraan ka meunoe ka meudeh. Nyan meunyoe hana sapat, Phon kon juga dawa. Teukeudi meunyoe sapat ka jadeh khanduri dawa lom. Ka khanduri keumah teuh. Peue-peue nyang dawa. Na nyang peugah tagun muluk, na nyang peugah tabloe manok, na nyang peugah laén sama dia. Dawa, saboh rumoh keumah keu yah teuh khanduri ma droe. Yah droe, kon yah ui, kon ma ui, tapi na dawa. Nyan geukheun ikhtilaf. Nyang beutôi bagi bèk tameudawa. Hana bèk tameudawa, bèk peugah khanduri nyang geukheun meunan. Itanyoe peue rencana? Muluk. Oh, jak bloe ju muluk bina pèng. Nyang laén pun buah baitul maqdis, oh, ci bloe ju muluk boh umpung. Ya Allah. Di laén peugah sama dia, oh, cok pèng sama dia, oh. Muluk jadeh, dumpeue jadeh, nyang bèk dah. Sabai tanyong buet lam donya nyoe mita pahala, nyang tajak tuek rapat panyang-panyang that hana keusimpulan buet buku. Nyang na dawa mantong. Nyang kubuet sampai ék dawa karena hana saban cita-cita untuk woe u akhirat. Meunyoe sama rencana woe u akhirat, hana dawa sapeue. Sapeue hana dawa. Sabab tujuan geutanyoe tamita untuk woe u akhirat. Lagèe geutanyoe hareukat lam donya cit. Meunyoe ka tamupakat untuk tamita pèng, asai jeuet keu pèng nyan hana dawa. Sabab nyang tapakat mita pèng. Ya, meunan. Maka talakèe peutulongan bak Allah. Meunyoe tanyoe han muphom geuh, han item muphom. Beuseuring tabaca Qul huwallahu ahad, surat Al-Ikhlas nyan tabaca sabe-sabe. Ngat mudah bak tateurimong keubeunaran, bak mudah lé geutanyoe tapeujiôh droe bak keujahatan, juga baca istighfar nyang beuleu, tabaca seulaweuet, lagèe nyang ka geupeugah nyoe ju. Ha. Oh watèe tanyoe na dubnoe, watèe tanyoe nyang pat na meuseureutôh leubeh teuh. Nyoe dubnoe ramé teuh. Idroe neubaca, lôn baca, ureueng laén baca, tameuhadiah-hadiah ata tanyoe baca nyan keupada ureueng nyang gohlom geujak, nyang gohlom geudeungoe. Treb-treb enteuk akan teusampaikan meulalui doa geutanyoe keupada ureueng laén. Ha, bèk bosan teuh, bèk teuh bangkat rapakat, hai jak, watèe hai jak lé geutanyoe ka tapeugah. Ha, ka tapeusalah ureueng hana jak. Ha, hék geutanyoe tajak, hék peudong doa keu jih, jih droe meumeudoa dan meunyoe lagèe nyan cerita, nyan hana jalan keluar. Ha. Óh lheueh nyan ureueng nyang baca Qul huwallahu ahad siribèe goe, berarti gobnyan ka geupeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe pat surat Al-Ikhlas nyang lôn baca siribèe goe. Neupeubibeuh lôn, ya Allah, daripada apui nuraka." Man ék geupeubibeuh, insya Allah beubaih. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe tameuudép, tapeubuet-buet nyoe lagèe tabaca dalam kandungan surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, bèk meutuhan keucuali ngon Allah. Ka beureh? Artinya, itu bèk tateurimong peurintah keucuali peurintah Allah, bèk tapeugah larangan keucuali ata nyan beutôi geularang lé Allah. Allahu samad. Mumat ngon ureueng. Mumat ngon ureueng meunyoe ata nyan geuyue mat lé Allah, meunyoe hana tamumat bak Allah. Artinya, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula an ma'siyatillah, wala quwwata ala taatillah illa bi'aunillahil aliyil azim. Ha, tabaca ata nyan. Kita baca, tarenungkan, tatimang-timang, poh-poh lhèe malam tabeudôh. Tapeugah haba ngon Allah. Ha, ataupun lheueh seumayang duha, bèk gabuek-gabuek that tajak keunoe tajak keudeh. Ha, lheueh taseumayang duha, tapeugah haba ngon Allah Taala. Artinya berdoa, malaikat geudeungoe, Allah Taala neudeungoe. Ha, mandum deungoe ata nyang geutanyoe peubuet, ata nyang geutanyoe peubuet. Mandum deungoe ata nyang geutanyoe peugah. Nyang ata nyan mandum jeuet keu saksi dunia dan akhirat. Ha, nyan ka lheueh neupeugah di likot, bahkan meunyoe tabaca leubeh le, nyan leubeh lagak. Óh lheueh nyan, wa qala Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Wa laisa yarwi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqra'u surata bi a'yaniha illa fi yaumil jum'ah wa lailatiha kana yaqra'u fi salatil maghrib lailatal jum'ah, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, wa kana yaqra'u fi salatil isya akhirati lailatil jum'ah, surat Jumat wa surat Munafiqin, wa ruwiya annahu kana yaqra'uha fi rak'ataini jum'at, wa kana yaqra'u fi subuh yauma jum'at surat Sajadah wa surat Hal Ataka alal Insan, hadisun ghasyi, Ghasyiyah. Nyan meunyoe jeuet teuh. Meunyoe han jeuet teuh ka keuh, putra nyang leubeh muphom tanyoe, putra nyang leubeh muda. Baca Qul ya ayyuhal kafirun ngon Qul huwallahu ahad. Nyan geuyue peuleueh leubeh-leubeh bak malam, ka han ék tapeuleueh bak bacaan bak lheueh seumayang, tabacalah paleng kureueng dalam seumbahyang. Sabab ureuëng baca Qul ya ayyuhal kafirun nyan jiôh daripada peunyakét munafék. Tanyoe ureuëng nyang amalkan surat Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad, kemudian Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq, tabaca Fatihah, nyan jiôh geutanyoe daripada peunyakét keumunafikin. Sigoe mantong jih tabaca, sigoe sapeue ka jeuet. Ha, ka han ék tabaca le, meunyoe tabaca le leubeh gét. Ya. Nyang keulimong, apabila masuk ke dalam masjid, nyoe keu ureuëng nyang jak u masjid bak uroe Jumaat. Ya. Maka sunat ia jangan duduk melainkan hendak sembahyang empat rakaat dengan satu salam. Maka tiap-tiap satu rakaat, kemudian daripada Fatihah, itu 50 kali Qul huwallahu ahad. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, "Faqad naqala ani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anna man fa'alahu lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah, au yara lahu, au yura lahu." Artinya, maka sesungguhnya telah nakal daripada ulama, lé ulama neuteurimong daripada para sahabat, lé sahabat neucok daripada Rasulullah. Nah, bahwasanya neupeugah lé Nabi, barang siapa mengerjakan akan demikian itu, niscaya tiada mati ia hingga melihat ia di mana tempat duduknya di dalam syurga, ataupun hana takalon keudroe dengan mata ulée selama dalam dunia kiban tempat geutanyoe dalam syurga. Maka dilihatkan baginya dan jangan ditinggalkan akan sembahyang dua rakaat tahiyatul masjid. Dan jika ada imam itu membaca khutbah sekalipun, tetapi hendaklah disimpankan atas dua rakaat sekira-kira yang memadai jua. Demikianlah disuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sunat di dalam hari Jumat atau di malamnya Jumat sembahyang empat rakaat. Dan baca pada rakaat yang pertama, kemudian setelah baca Fatihah, surat An'am. Dan pada rakaat yang kedua, baca sesudah Fatihah, baca surat Al-Kahfi. Nyoe ka dawa. Oh, tapai, meuta baca bak inan pih salah. Dalam Quran salah, ha? Ha. Dan rakaat yang ketiga, kemudian daripada Fatihah, baca surat Taha. Nyan bèk takheun Taha tu. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Allahu Akbar. Ataupun An'am, hana An'am. Nan surat. Dan pada rakaat yang keempat, kemudian daripada baca Fatihah, surat Yasin. Maka jika tiada kuasa, oh, na damé hai. Ha, maka jika tiada kuasa ia yang demikian itu, hanjeuet ditanyoe peuet boh surat nyan, An'am hanjeuet teuh. Óh lheueh nyan surat Kahfi hanjeuet teuh. Óh lheueh nyan Yasin pih hana habéh tahafai lom, surat Taha hana habéh jeuet teuh. Maka dibaca pada rakaat yang pertama, lheueh tabaca Fatihah, surat Yasin. Rakaat nyang keudua, tabaca surat Sajadah. Rakaat keulhèe surat Dukhan. Rakaat nyang keupeuet, tabaca surat Tabarakalladzi biyadihil mulku. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wala yada'u qira'ata hadhil arba'ati surati fil lailatil jum'ah. Fa fiha fadlun katsirun." Wa man la yahsinul Qur'an, qara'a ma yahsunu, fa huwa bi manzilatil khatimah, wa yaksiru min qiraati suratil Al-Ikhlas. Geupeugah lé Imam Ghazali, hai tanyoe tapeugah, hai droe bah imam meunyoe teukeudi nyan neuyue ka keuh hana rôh droe ku. Peugah hana kudeungoe nyan Yasin bèk lé kuhafai, kuneng bak Qur'an salah. Meutuka-tuka di lôn kheun. Habéh teuingat lôn baki, oh meunoe geupeugah lé Imam Ghazali. Neubaca aju pat nyang jeuet neuh, nyang peunteng beuleu, óh lheueh nyan nyang paleng beujai neubaca bak malam Jumat surat Qul Huwallahu Ahad. Ha, perbanyakkan membaca surat Qul Huwallahu Ahad. Jadi, tanyoe bak uroe Jumat, keusimpulan jih bak uroe Jumat, ureuëng bak watée trok u seumeujid geuyue seumayang ilée peuet rakaat. Nyan sigohlom taseumayang sunat tahiyat, ataupun geuseumayang ilée sunat tahiyat masjid, óh lheueh geuseumayang peuet rakaat. Pajan geuseumayang? Sigohlom trok Jumat. Man keu putra geubaca lam seumayang nyan bak peuet rakaat nyan, keupeue peuet rakaat, nyan peuet rakaat geuyue baca, karena lagée nyan geupeurintah lé Rasulullah, adab ureuëng tamong lam seumeujid. Nyoe ka meutamah lom. Nyata tanyoe nyang ka tateupeue tabat tamong dalam seumeujid geuyue baca. Sunat ni, geuyue seumayang sunat tahiyat masjid. Nyoe ka na seumayang sunat laén lom. Hana nyoe teukeudi tabeuet laju-laju, pulang kitab nyoe tabeuet, sitaho teumpok jak. Na wirid siang, wirid petang. Ha? Na wirid sore, wirid senja. Uroe malam itu lam ratib sabé sa. Ha, lam ratib sabé-sabé. Memang pajan tamita raseuki, hana lé mita. Pakon? Wa may yattaqillah yaj'al lahu, ha, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ureuëng nyang toe ngon Allah Taala nyang ibadat tinggai lapor-lapor tok. Ha, man soe jak jok? Soe jak jok keudroe lé Allah Taala. Nyan ka lheueh keujadian gohlom pulom geutanyoe umat Nabi Muhammad. Siti Maryam baroe jih watée neukhulwah dalam Baitul Maqdis, neuduek hana neuteubiet-teubiet dalam masjid, trok malaikat geujak intat maka. Ha, nyan keuneuk peugah bék na lam Quran. Oh, nyan Siti Maryam. Ha, geutanyoe Siti-Siti peue laén tu. Ha, geutanyoe Siti droe teuh. Ha, Siti Rabumah, Maimunah, hai nyoe, ha, beuteupeue nan teubi. Ha, jeuet teuh. Ha, hai Bapak ilée nyoe meunoe. Tanyoe kan, tanyoe, nyoe nyang ka tuoh, tanyoe bacut-bacut tuoh that han cit. Sabab hana that tayakin. Ureuëng khalut, ureuëng sulok, makanan trok lalu muang ke kan? Soe jak intat man? Jak intat lé aneuk. Jak intat itu cok. Teuma na hana trok karena taharap. Ka tatuléh bak keureutah. Nyan singoh kuah pliek kami. Mai-mai tu kuah asam meudawa tu. Tetapi di saat geutanyoe hana tapeugah sapeue, nyan peue nyang tinggai teuh hana tapeugah bak ureuëng. Trok, walaupun trok hai tapajoh. Nyan hanjeuet peugah kon. Kiban taneuk peugah kon. Meuseuti keudeh ilong peulono peukon, ilong pih na lôn nyan. Ha, hai takalon, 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 ubé jeuet droe teuh. Nyang teupeu na ureuëng nyang jok rantang, bahkan nyan sidroe di dalam kama nyan na rantang meutujoh boh, kiban tapajoh. Nyan kan tasom rantang-rantang. Leubeh nyang geubri lé Allah di saat jiwa geutanyoe, meunyoe jiwa geutanyoe ka troe deungon sikie, até, ya. Meunyoe hana tabi eumpeuen até, nyan tiep-tiep mo. Geujak tanyoe bulu tu kan. Nyoe, nyoe beuna jih, beuna até na kadang jih tapajoh. Nyan até gohlom na, nyan dumpu-dumpu beuna. Watée ka na, sapeue hai tangieng. Karena até geutanyoe, até geutanyoe hana troe, zikir nyang na bak, nyang dibutuhkan lé até han sép. Jadi neupeugah lé Imam Ghazali, ureuëng nyang tamong dalam masjid geuseumayang sunat ilée peuet rakaat, óh lheueh nyan geuseumayang sunat tahiyat, kiban cara geuseumayang, hai seumayang lagée biasa. Tetapi nyang na beda, lheueh geubaca Fatihah, tiep-tiep rakaat, nah, satu rakaat kemudian daripada Fatihah, membaca 50 kali Qul huwallahu ahad. Ha, berarti tanyoe peuet boh rakaat beuna Qul hu, 200 boh. Ha, jadi dah, nyang mumang tu. Ha? Tiga kali. Ha? Sunat, sunat biasa, sunat mutlak. Berarti taniat saja lôn seumayang sunat peuet rakaat karena Allah Taala. Baca doa iftitah, maknanya baca auzubillah, baca Fatihah, lheueh baca Fatihah, baca Qul hu 50 ke. Maknanya baru tarukuk. Tarukuk lagée biasa, sujud, lheueh selesai dumpeue, beudôh rakaat kedua, baca Fatihah lom, kemudian baca Qul hu 50 ke treuk. Jadi dah. Jadi teh ke. Ha? galéh lom kiban cara tabi lom. Nah, 50 goe nyan. Nyan lagèe nyoe. Tapi bèk tambilieng that, bèk treuk meunoe, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad." Tha. Lihat takheun bak keudua-dua. Teuka trok bak 33, kadang-kadang nyang hana gèt tateuduek lé. Hai, padub, bro. Ha, nyoe nyang teuka di rumpok-rumpok tu. Ka geubaca lagèe mangat. Ha, tapi han hai. Kiban cara tabaca, ngon perasaan jaroe tabaca. Lagèe tanyoe seumayang tasbih, lagèe tabaca tasbih. Ha, baca tasbih lam seumayang tasbih. Meunyoe teukeudi tatem seumayang lagèe meunan, nyan putra geubi keu geutanyoe. Neupeugah lé Nabi, Rasulullah, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang peugah lagèe nyoe pih, Saidin Bukhin Imam Al-Ghazali, i gobnyan neuteurimong daripada para ulama-ulama sigohlom gobnyan. Neuteurimong bak tabi'in, tabi'in geuteurimong bak sahabat, lé sahabat neuteurimong bak Rasulullah. Pakon dia tangieng ureueng jameun-jameun nyan, kok treb-treb lé seumayang, na ureueng kalon Nabi teungoh seumayang, kok treb lé. Putra neubaca dumi tanyoe, wah, minèk teungoh ka lheueh tasaleuem. Tilop-tilop nyan nyang ka na i sampéng teuh. Nah. Kon geupeutamat Quran ladôm. Cuman memperbanyak membaca ayat-ayat yang mudah untuk geuulang-ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe teukeudi tapeubuet rutin. Nyoe tiep Jumaat. Hana tiep uroe, meunyoe tiep uroe lagak that-that. Nyoe tiep Jumaat mantong, uroe-uroe Jumaat. Jeuet. Hai tanyoe ureueng inong kadang na tajak u masjid, maka taseumayang di rumoh. Putra geubi keu geutanyoe lé Allah. Neupeugah lé Nabi, annahu sallallahu alaihi wasallam, nakal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue putra neupeugah Rasulullah, "Anna man fa'alahu lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannati au yura lahu." Ureueng nyang peubuet lagèe nyan cara, nyan meunan cara geuseumayang, tiep lheueh Fatihah geuseumayang peuet rakaat, tiep lheueh Fatihah geubaca Qul huwallahu ahad 50 goe, maka óh watèe gobnyan geuseumayang nyan rutin ka istiqamah mudawamah, mengharap ridha Allah, ha, mengharap ridha Allah. Peugah Nabi meunoe, han maté dilèe meunyoe gohlom deuh tangieng, intang teuh teumpat duek tanyoe dalam syeuruga. Beutôi cit tamong. Mana kita pek-pek, tapek-pek nyan han deuh. Nyan gohlom trok. Ha, bèk tapeugah droe di tanyoe ka asoe syeuruga. Ha? Hai meunyoe uroe Jumaat, uroe Jumaat 200 goe. Jumaat goe 200 goe. Man limong goe Jumaat kan kana 1000 cit. Meunyoe tadong bak haba nyang ka u likot, barangkasoe mantong nyang baca Qul hu 1000 goe, nyang bèk tapeugah meunoe, "Ilôn kok jai ka kubaca, pih hana gèt goe akai ku." Kadang kon Qul hu tanyoe tabaca. Tabaca kul-kul laén keudroe. Lheueh peue-peue lheueh tabaca, ataupun na tabaca tetapi lé geutanyoe meukleh-meukleh bacaan deungon jiwa teuh. Geutanyoe tapeugah Allahu Samad, tapi óh watèe inoe lam donya nyoe tamumat kon bak Allah. Kiban tamumat kon bak Allah, geutanyoe mantong brat that tajak harab susah seunang, seunang susah bak manusia. Nah, nyan hana cara meunyoe meunan. Man meunyoe teukeudi han deuh tangieng bagi, man na ureueng nyang deuh geungieng syeuruga? Oh, na, na ureueng kon geungieng, ka lheueh geutamong. Nyan nyang han tapeutih. Berarti kon ahli sunnah lah dia. Berarti ureueng ahli sunnah beuna-beuna ka hana trok watèe. Kiban beuna-beuna hana trok watèe? Dum ureueng ka lheueh geutamong dalam syeuruga, padahai mantong udeb meujak-jak dalam donya. Jih neubuka kitab Sirus Salikin jilid 3. Neukalon bak lumbôi 14 ataupun lumbôi 15, lhèe 16 na ci kalon teuntang pengakuan ureueng-ureueng nyang ahli-ahli ibadat. Hana soe keuneuk peugah gobnyan kon ahli ibadat. Bahkan gobnyan ahli makrifat, tarekat gobnyan benar-benar mendapat membawahi kepada keselamatan dunia dan akhirat. Keu gob tan geupeugah, sapeue hana geupeugah. Walaupun tanyoe tamong dalam syeuruga kon ngon nilai kebaikan teuh. Sabab tamong dalam syeuruga, ngon peue tamong dalam syeuruga? Deungon sabab mendapati ridha Allah. Teuntang ridha Allah hana teuteumpat lé. Nyang keujeuet tanyoe han geubi tinggalkan, sekecil apapun kebaikan kerjakan. Karena teutu'oh bak kebaikan nyang ubit nyan na ridha Allah. Ha, tanyoe kan na saka di rumoh. Lam saka tanyoe ka itamong sidroe. Meunyoe tanyoe brok akai kan talayu bah. Talayu tapeuduek binéh komplot ngon kumah gitu. Ha, oleh tawasiet lom, ka peugah bak tujoe keuh. Ha, bèk kajak mayang-ayang bak saka lôn. Nyang beutôi beuki mubazir harta teuh, maka tanyoe pih bèk tailanya jih. Tacok saka nyan taruwah. Óh watèe taruwah, taci pisah. Kiban cara tapisah? Ngon tapéh-péh jih jak hal laén. Pakon man saka jak tamong dalam, bukon tidong jak tamong dalam ploh saka, karena kriet teuh. Ci lé tanyoe sabe taploh saka, sabe takeubah bak putôh dong, na jak jak. Na jak jak lam ploh deh. Ha, itu dong si mita amphon jih. Kadang-kadang ridha Allah Taala bak tapeuseulamat sidom nyan, bak tameuseudeukah nyan, alah ka kaduek kah, kacok peugah di beudé kah na rugoe di cit. Tamita laén di geutanyoe. Kadang-kadang ngon tapeuseulamat sidom lam ie, na ie na sidom ka rhot lam ie. Tacok lé geutanyoe tacrông tapeuduek jih u darat. Peue sabab? Sidom nyan juga na keuluwarga. Na aneuk jih rumoh. Na lakoe jih. Na peurumoh jih. Man ibunoe beungoh ka iteubiet di peurumoh meutuwah hana trok-trok iwoe ka malam. Han susah aneuk sidom. Sama aja geutanyoe hana tahu-tahu. Padahai kon hana iwoe, han jeuet iteungoh lam kulah tanyoe. Lillahi ta'ala, lillahi ta'ala tacok tapeuteungoh. Alah hai makhluk meutuwah, kajak woe keudeh kah nyoe aneuk di rumoh ka ipreh kah. Kan geubri pahala tanyoe lé Allah. Coba bayangkan mé keujadian bak makhluk nyan lagèe keujadian bak geutanyoe, ho taneuk jak. Maka di saat perasaan nyan han udeb bak geutanyoe, berarti nyan menandakan kita tak punya hati. Jadi nyang geukheun ureueng na até, ata nyang na bak gobnyan, na bak gobnyan, ata nyang yö gobnyan, geupeuyo droe keu ureueng laén. Meunyoe tanyoe nyang peureulèe beupah droe teuh, ureueng laén hana paih tam ni keudeh. Nyan han seulamat dan dapat membahayakan kehidupan tanyoe dunia dan akhirat. Ya. Maka meunyoe teukeudi hana deuh tangieng syeuruga tanyoe teungoh taudeb lam donya, bèk tapiôh taseumbahyang sunat nyan dan bèk tatinggalkan, bèk takurangi bacaan geutanyoe membaca Qul huwallahu ahad sebanyak demikian, yaitu 50 kali, sehingga dinampakkan syurga itu bagi. Meunyoe han deuh tangieng até taduek takalon deuh syeuruga, nyan meunyoe ka deuh syeuruga nyan, tanyoe berarti hana lé, hana lé sibuk ngon donya nyoe. Nyan ureueng-ureueng nyang ka deuh geungieng syeuruga kan, nyan keu donya tanyoe tamita cula calon nyan keudroe geuh. Tapakat hana that seumangat. Keumudian teukeudi hana mu'oh that geujak siat. Dia hana mu'oh. Lé ureueng nyang sufi-sufi geupeugah meunoe, "Kalau kamu ingin masuk dalam syurga padahal belum waktu masuk, hai dalam kiamat kan gohlom trok watèe tamong." Na cara untuk tatamong dalam syeuruga. Geutanyong lé ureueng, "Wa mal jannat wa hiya, ma hiya jannatul ajilah? Mana syurga yang dipercepatkan?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Udkhulu fi ma'rifatillah." Masuklah kamu dalam mengenal Allah. Nyang kana tanyoe keunoe dalam. Sabab tanyoe watèe ka tatamong bak teumpat nyang turi Allah, watèe Allah Taala ka gèt taturi, nyan tanyoe hana lé keupeuntengan peue laén keucuali Allah. Lam syeuruga, ureueng nyang tamong dalam syeuruga, ureueng nyang hana peureulèe peue laén keucuali Allah. Nyang keu ureueng nyan nyang tamong lam syeuruga. Bukan tanyoe, ukeue tanyoe peuki mah. Hai, hom teuh. Nyang keuteuntuan lagèe nyan, ilôn. Ilôn meunyoe teukeudi lôn tanyong bak droeneuh, ma ilôn pakriban, kan jeuet neujaweueb droeneuh. Ho droeneuh Nabi ah. Ke jeuet droeneuh. Nyoe uroe nyoe tanyoe teungoh tamong teumike-teumike kiban cara beumeurumpok ridha Allah. Tapi na watèe geutanyoe mantong dalam donya ka trok dalam syeuruga. Bagaimana cara? Masuklah kamu dalam mengenal Allah. Makin brat taturi Allah, makin dekat geutanyoe deungon janji Allah. Makin dekat deungon janji Allah, makin teunang jiwa geutanyoe bak tapeusiblah udeb dalam donya. Hai meunoe, Ma qadara yakunu wa ma la yaqdur lam yakun. Apapun yang telah ditakdir Allah Ta'ala terjadi, yang tidak ditakdir Allah Ta'ala tak terjadi, maka aman ya. La dharra wa la naf'a illa biiznillah. Tidak ada kemudaratan, tidak ada kemanfaatan dalam dunia nyoe kecuali ata nyan ka lheueh na dalam izin Allah. Oh, dia geutanyoe uroe nyoe. Alhamdulillah. Putra alhamdulillah. Lagèe nyoe geujok lé Allah. Bahkan hana geupeutroe tanyoe lé Allah Ta'ala. Kon ilèe, supaya kadang tanyoe ngat ingat keu Allah. Supaya lé geutanyoe kadang nyang leubeh merasai bagaimana perasaan ureueng nyang deuk uroe-uroe malam. Geutanyoe sijeuem deuk susah teuh. Man lé ureueng jih nyang ka meujeuem-jeuem. Mandum kan aman na. Geutanyoe pas keuneuk jak barangkaho kan honda tanyoe ka hana teupeue. Ataupun na neugunci, kan ka na honda. Na honda ka hana mupat, na geutanyoe pih tajak. Maka mantong jeuet tajak ngon tapak nyang ka pèp-pèp buku. Hai di bahan ka pèp-pèp ka hék teuka bloe. Ka bulan ka buleuen. Kadang cit geupsom ngon gunci nyan bak mata tanyoe lé Allah. Bèk takheun jén-jén jok. Hai dia masa kana moho ngon gunci kadang bak pintoe rot kayak kheun jén-jén jok. Ka tayue pulang ata geutanyoe. Ka meunoe ka meudeh. Kadang nyoe meunan, kan kadang cit nyoe. Pakon geupsom mata nyan lé Allah Taala, meunyoe teukeudi na neugunci paih tateubiet bak jalan, ipupok lé mantong ninggai tu. Pakon hana ingat keunan? Phon geutanyoe baru jih, phon geutanyoe tapeugah bak Allah Taala meunoe, "Ya Allah, Teungku neupeuseulamat lôn donya akhirat, ya Allah, Teungku neubri keu lôn nyang leubeh seulamat lôn donya dan akhir." Ha, uroe nyoe nyang leubeh seulamat geutanyoe nyang teuh Allah. Meunyoe geutanyoe kadang aman geutanyoe. Kan ka udeb ka lagèe lam syeuruga udeb tu kan? Ha, nangkot. Hai pajoh lé mie. Rezeki kah hai meutuwah. Ha, nyan teukeudi taklid, maksud taklid. Tarumpok mie. Eungkot na bak babah mie, tapajoh lom. Han lé kan, main taklid keupeue teuthèe lidah-lidah teuh. Geutanyoe teuthèe lidah putôh silop, i mie hai tupat dong. Ha, eungkot nyang ka ipajoh nyan ka rhot inan. Nak meuteukeudi lheueh taklid sigoe hai jak lé. Jeuet. Nyoe maken taklid, maken gisa. Pakon? Mangat eungkot nyan bak meurupah-rupah. Ngon-ngon ni peugah. Tanyoe teungoh taneuk jak, meuteukeudi tajak putôh silop. Alhamdulillah. Ngon putôh silop berarti tajak hana tajam that. Kadang-kadang meunyoe teukeudi hana putôh silop, tajak tajam lagèe na silop, meurupah hana batèe teuh ukèe. Geutanyoe han trok keunan tapike dan han tateupeue pike keunan. Pakon? Karena geutanyoe tidak menerima nyang keujadian bak geutanyoe memang lagèe nyan keuputusan Allah. Jadi ureueng-ureueng nyang ka geutanyoe aman geuh. Nyan soyong pèp-pèp, sampoe pèp-pèp, ya kan, budrok. Hai, peugah lé ureueng, ha, datang peugah abang ngon droe, pulan pulé ini tudoh hana nyambung ka meunoe ka meudeh, oh, ka nyambung that kah, malah na teupeu. Nyang kah ka nyambung that, eh. Nyang kah hayeue that lagèe kah teumiti, eh. Ngiat tagoe pike lumpoe salah. Boh kiban ilèe latôm ureueng inoe geupaksa pikeran gobnyan beulagèe pikeran tanyoe, pikeran tanyoe beulagèe pikeran gobnyan. Han saban. Pakon han saban? Amalan geutanyoe hana santeut, buet geutanyoe hana santeut. Nyang tanyoe teupeue ngon geuteupeue lé ureueng nyan hana santeut. Tajak meudawa ngon aneuk miet TK, cocok. Nyoe dubnoe umu geutanyoe, tameudawa ngon jih. Teupeu aneuk mata teuh. Nyang meunyoe meunang geutanyoe nyang talu soe. Nyan ureueng laén pungo, ka peue, ka peue, tapi pungo aneuk miet. Iya, aneuk miet jih na jurus terakhir. Ah, watèe ka keuneuk talo jih. Watèe ka ibi, nyan ka talo dah. Inyang lé ureueng ka ibuat nyang poh aneuk miet. Han meunang teuh, nan teujeuet jak meudawa ngon ureueng paneuk akai nyan boh-boh umu. Ah, na keudeh buet peugah, peugah. Tanyoe pih kan ka leubeh that akai. Artinya, tanyoe tanikmati nikmat nyang ka geubri lé Allah Taala. Oh, kui droe pernah meuteukeudi na kuat buet lagèe nyan di jalan peuseumiki. Ruton teuh sabe, ha? Ruton teuh sabe-sabe. Oh, duka. Awai lakèe deungoe peue. Demikian lagi sunat pada malam Jumat itu mengerjakan sembahyang, seperti yang lagi akan datang, insya Allah. Kiban cara seumayang tasbih geupeugah ukeue, lheueh pih ka jeuet, tapeubuet ju nyoe ata sigat ka geuyue. Dan fadilahnya melakukan sembahyang tasbih itu amat banyak. Seperti yang tersebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lagi akan datang, insya Allah. Dan hadis nyan treuk geupeugah ukeue bak masalah kelebihan-kelebihan sembahyang tasbih. Sebagaimana barang yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wal ahsan ayyaj'ala waqtahu ila zawali li sholati wa ba'dal jum'ati ila asri li istima'il ilmi wa ba'dal asri ilal maghribi li tasbihi wal istighfar." Tanyoe bagi-bagi watèe, nyoe lagèe nyang ka tanyoe peubuet, kana biru. Geupeugah lé Imam Ghazali bak uroe Jumat nyan watèe nyan geuyue bagi. Lheueh seumayang Jumat, geuyue cok watèe, geuyue peuna watèe untuk jak beuet. Nyoe tanyoe ka tajak. Ka tajak, ka tajak deungoe. Berarti tanyoe jak beuet meurumpok pahala, memeliharakan perintah menjaga waktu bak uroe Jumat juga meurumpok, melipat-lipat ganda pahala nyang tateumé bak uroe Jumat. Awai nyan lheueh seumayang asa, nyan sampai trép 'et na tajak beuet. Dubna minét, dubna jeuem, 'et ibang asa ka jeuet. Begitu diazan asa, beudôh geutanyoe taseumayang. Lheueh taseumayang, bèk tabeudôh bak tika musala, keucuali memperbanyakkan zikir dan tasbih, memperbanyakkan istighfar dan tasbih hingga ibang maghrib. Nah, pertanyaan? Nah, mau pajan tamagun? Ya, pertanyaan teutap tadroe. Ya, pajan tamagun, pajan tajak keunoe, pajan tajak keudeh, pajan tajak u Watèe Keuleumpu, pajan tabloe pulut. Ya, kubloe peue pajan deh. Ya, uroe Jumaat mantong, ilèe, antreuk ilakèe bak uroe laén, insya Allah taala. Ya, meunyoe bak malam Jumaat, geuyue seumayang, bèk tapeujri malam adak jeuet. Paling tidak sekali malam Jumaat, tiep malam Jumaat, tiap-tiap malam Jumaat, geutanyoe beuna taseumayang tasbih bacut-bacut. Linca taseumayang dua rakaat, ka keubeut teumeuteu mumang, taéh lé siat. Lé taéh siat, oleh nyan geujaga dan teulam taseumayang tahajud, ataupun tasambong ilèe seumayang, malam nyan baru taseumayang tahajud. Insya Allah Taala, meunyoe teukeudi tapeubuet, geutanyoe akan neubri keumudahan di Allah Taala, tapeumudah phui, tapeuphui tuboh bak ibadat, akan geupeuphui tanggong jaweueb geutanyoe lé Allah dalam dunia. Ya. Sidroe-droe. Ha, kiban. Ha, ci droeneuh jih lé kiban. Dumpeue peubuet. Seumbahyang takada, zikir juga tapeubuet. Pakon meunan? Pajoh bu keupeuntengan kah? Teukeudi meunyoe hana tapajoh eungkôt, mangat tapajoh bu? Ha, kada seumayang pajoh bu. Beuna keureupuk cangé, beuna kuah eungkôt, beuna kuah pliek, kuah asam. Oleh nyang beuna asam sunti meujanjang kai lakée lé abah teuh, ngon ék tapajoh bu. Jadi bu nyan ata wajéb. Wajéb tabi keu tuboh. Meunyoe geutanyoe mantong lagée nyan cara tameuudeb. Nyoe keu cuntoh. Seudangkan lauk pauk eungkôt nyoe jih asam, nyoe asam jih dum nyan ngon ék tapajoh bu. Kiban cara lé geutanyoe seumayang kôb le tinggai. Óh lheueh nyan tawirid di hawa teuh nyang teuh tapeubuet bandua. Phon ilée takada seumayang, bu ilée beuna bék tapeusapat eungkôt. Meunyoe teukeudi na eungkôt dua boh bibeur, tapajoh eungkôt tok. Ék saban ngon droe tapajoh bu? Han, tahan saban mangat. Tapajoh ilée takada seumayang meudua lhée boh watée. Ka hék teuh, duek tabaca istighfar. Nyan dilée tabaca istighfar, hana mangat lom, tasamah ngon seulaweuet. Hana mangat lom, tameuratéb ilée meudua 100 goe ataupun 50 goe. Ka meuri teunang, ka mangat beudak, beudak ka lom. Nyan seumayang sunat, wirid, zikir, beuet Quran, macam-macam, nyan sebagai untuk menambah kekuatan geutanyoe takada seumayang. Awak teuh dudoe kan? Ka mangat bak tameuratéb, pasal teungoh kada seumayang, tika ceuet-ceuet nyan teuh. Nyan berarti hana normal udeb. Na ureueng ka geupeugöt makanan pokok, asam sunti. Nyan hana beureh lé. Jadi ka geupeupanyang hai meunoe, uroe malam geuh ngon ratib kada seumayang tan. Peue tapajoh keureupuk cangék reumbah. Han. Ha, nyan berarti dia ka salah. Peue salah? Salah bak tatangani. Man kiban cara taubah? Oh, nyan ka payah jak mita ureueng peubah teuh. Berarti tanyoe nyan ka keulainan. Gohlom na dalam dunia, gohlom na dalam dunia nyoe ureueng nyang geupeugöt makanan pokok keureupuk cangék gohlom. Kiban? Brôk akai. Ah, beutôi. Nyang beuleu tamanoe taubat. Nak sijuek teuh, sijuek ka dalom-dalom ka seumayang laju. Eh? Brat. Amia bèk tajak. Ha, jadi pakon lheueh tateupeue hai tapeubuet nyan beutanda ileumèe nyang na bak geutanyoe hana manfaat. Pakon hana manfaat? Karena jahat peurangui teuh. Ha, jadi tanyoe ngat gèt peurangui lagèe geupeugah dalam hadis Rasulullah, "Baguskan akhlakmu supaya ringan hatimu untuk menerima ibadah kepada Allah." Allah. Meunyoe tanyoe meuteubeu meunoe beu meudeh, nyan beutateupeue bèk payah jak peugah igob akai brôk. Ureueng brôk akai nyan dumpeue beu geuh. Nabi neupeugah, "Husnul khalqi yadzibul khati'ah." Bagus akhlak dapat menghilangkan perbuatan sikap yang jahat. Meunyoe geutanyoe brôk até, ha, taseumiké ju keu buet ibadat. Ha, até meukurok barék keu ureueng tuha, até kong, ha, meuleumeh-leumeh ngon manusia. Ha, meuleumeh-leumeh ngon manusia. Ha, kheun ureueng jameun. Jadi, tanyoe nyang beukiban, masalah até geutanyoe nyoe, akhlak nyang jahat, akhlak jahat. Jadi, akhlak jahat le macam. Ha, dengki keu gob, kheun keu gob, upat gob, fitnah gob, hana puas até tangieng nikmat gob, tanyoe teukabur, ria, ujub, macam-macam tu. Nyan geukheun brôk akhlak, brôk peurangui. Watèe ka trép-trép ata nyan brôk, deuh. Deuh luwa, watèe deuh luwa, watèe nyan deuh beurmasalah, tanyoe roh tapeubuet maksiat keupada Allah. Allah. Ka tatinggalkan peurintah Allah Taala seucara terang-terangan. Nyan gara-gara peunyakét syèk jih bunoe. Ha, nyang keujeuet meunoe, watèe na geujala-geujala darah mamèh, inan ju phôn tamubat. Ha, bèk taprèh opname, ka trép that puléh teuh. Ha, watèe teungoh mumang-mumang teuh, nyan jak ju rumoh sakét jak pareksa. Bèk taprèh teuh seutrok ureueng tajak. Ha, teungoh, ha, hana aman, maka lé geutanyoe tapeubuet, ha, tapeugadôh ju ata nyang hana aman nyan. Ha, ka jeuet nyan ilèe, wallahu a'lam. Malam Jumat nyoe, insya Allah Taala, ka lheueh lôn peugah bak Teungku Munir, tanyoe tabajoh, tabajoh di masjid, artinya tareunungi, kaji, udép jiwa geutanyoe, saban tarekat ka lheueh tacok, tameudoa bèk na nyang halangan dan peugah bak ureueng laén, dan insya Allah tapeugah pengumuman treuk keu tabajoh umum. Ha, bèk tapeugadôh laju ata nyang meuhana teuingat lôn, neupeuingat lé ureueng droen. Untuk dikeue neubileung nyoe ka trok watèe untuk tabajoh, nyan neupeugah, "Biar, nyoe untuk malam Jumat. Nyoe ka trok watèe tabajoh," neupeugah. Ha, kadang-kadang meuhana neupeugah lôn pih tuwoe lôn. Le that peue, ha? Nyoe malam Jumat nyoe, insya Allah, lheueh seumayang Isya jamaah, langsung nyoe tabajoh, hana trép, sabab insya Allah jeuem poh 10. Ka teulat that nyan ka lheueh. Ha, sabab awak nyoe peureulèe sambông ngon dalail pih lom. Bèk trép-trép that, keu bagah that geu akai pih. Ha, nyang bagah that geu akai pih mangat cit. Ha, ha, that ureueng hana nyambông ngon tanyoe teuh. Óh lheueh nyan, ha, nyoe berarti ka tanggai padum ureueng? Sikureueng, 10. Sikureueng. Meunyo hana halangan teupeu, ngon doa, bèk na masalah teupeu, insya Allah.